ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni qaravi itavi ena vanua cava duidui eda veisemati voli mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Biuta tiko mai na nomu veinanumi na sere, au Mika Qalo Bula, nomuni itokani dau ni veiqaravi ena Vakadromusiga ena yakavi nikua. Nomu veinanumi na sere, biuta tiko mai na yacamudou me rawa ni dou qai nanumi tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Rawa ni o na sema tale tu ga mai kina ena nomu biuta mai na yacamu qai vakarorogo mai ena 92.2 na FM, vakarorogo mai kina ena yakavi nikua, mo na rogoca kina na yacamu ena kena kacivaki yani ena vuku ni veinanumi ena yakavi nikua. Vakabula tu yani vei kemuni yasana 14, ni bula vinaka na turaga, marama tina beka, qaravi tu na vakayakavi, ni kena vakabutari tu na vakayakavi, qai on toka vaqo na nomu talevoni, sarasara tiko mai, biuta mai na yacamu kei na vanua sema toka mai kina ena yakavi vinaka nikua, me rawa ni nanumi iko yani ena sere. Eda vakavinavinaka vei Total Energies ena vuku ni nona veitokoni. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia vinaka vakalevu sara Total Energies ena vuku ni veitokoni tiko ena yakavi vinaka nikua, ena yaua bibi ni Suru na Belo, na yakavi vinaka edaidai, na yaua ni noda veinanumi ena sere, na vanua cava duidui eda veitokani voli mai kina, sa semati keda na mona livaliva, na Viti FM Facebook page ena yakavi vinaka edaidai. Biuta mai kina na yacamu kei na vanua sema tiko mai kina me rawa ni daru na veitokani vata ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tu yani vei kemuni kece sara na vakarorogo tu mai ena yakavi vinaka edaidai. Se bera ni o semati iko ena Viti FM Facebook page, sa vakabula tu yani vei kemuni ena yaua ni Suru na Belo ena yakavi nikua. Na vakabula vei D Fanny Ryland, sere ka tarava me qai nanumi ga kina vei na Meci, a Beta Rosi, a tamai Linda Puli ga qo, na qega ni Cakawere, vakabibi ga vei na liuliu ni Itaki, o Kelevi Nagasa, vinaka vakalevu sara D Fanny Ryland na veinanumi tiko mai ena yakavi nikua. Vakabula tale ga vei Peni Uciwai, qo ga i Vanuavatu, dou bula vinaka, makare sese tu na Viti FM, vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Bulou Corivuka, bula vinaka mai Koronivia, vakanuinui vinaka na Tavo Yacata family, sega ni guilecavi vei W Cakau Rifa, bula vinaka Tai mai Sona i Saliga qo, vakanuinui vinaka ena vuku ni veisemati. Vakabula tale ga vei David Albert Ramoka, bula vinaka, sega ni guilecavi vei Bella Toto Kailagi, veinanumi tiko yani ena sere, keirau ga qo na veikaruani o Laisa kei Sainiana mai Veisaru mai Ba, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Zami Lacabuka, Exodus Tours mai Nadi, bula vinaka, kei Leone Luke, bula re na Professional Security Service, Miau sa bula sia, vakanuinui vinaka turaga tau ena vuku ni veitokani. Na vakabula tale ga vei Esita Merlita, bula turaga naita, qo ga na Pandit e Kinoya, kei Waqe Tinai, Biza, yadra naita mai Black Sand. Ei, vakanuinui vinaka ena vuku ni veisemati. Bili ni yaca levu, turaga naita, bula vinaka, mai na vanua levu o Brisbane, mai Australia. Na vakabula tu yani vei Nunia, rau Nunia, Litia, Athlin kei Meli Junior ena yakavi nikua. Mere Adi Luvu, Niu Matasere, bula vinaka, kei Melina Marama, qo ga mai Vuda Point mai Lautoka. Lucia Lesi Bobo, ni sa ga qo, bula vinaka mai Lami, sa vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Suru na Belo vata kei Total Energies. Dua mada na kena vakaPasifika vei keda. Te Kafa featuring Te Mauk. O Beauty Taeka. E, bula vinaka, bula vinaka, Jailene Suliano, vinaka vakalevu sara na Tione families, dou bula vinaka. INB Waqarapoa, bula maleka. Bula vinaka vei Tina Itaka, bula vinaka mai na sema toka mai qori mai Veiseisei mai Vuda. Peni Uciwai, vani ni vinaka tu yani ena lot 13, lot 19, na Waka ni Sila, kalougata tiko ena vuku ni veiqaravi. Bania, bula vinaka, dou bula vinaka vei Tina i Bulau, Tina i Tai, qoka ga, Bania, Ratu mai Tavuki, kei noqu yaca, Dibania, na Ulivou, kei Tina i Fries, Tina i Fries kei Baby Grace, vinaka vakalevu sara sema mai. Monica Zinka, Wainibu, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka, kerea ga na sere me keitou nanumi kina na ilala keitou sema toka yani qo mai Hamilton. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. E kalougata na vu ni veitokani ena yakavi ni vakadromu siga nikua na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 FM. E kamica qai kaci tu ga. Vani ni vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena yakavi nikua vei Zack Black, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi vinaka edaidai. Vani ni vinaka tu yani, nuitaki ni marautaki tu na noda veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga vei W Cakau, Rifa, vata ga na koro Vatukarasa, Taivugalei, kerea ga na sere me qai nanumi kina vei keitou na ilala qo, vata tale ga kina vei tamai Sera Colovina, na mataqali mai na lewe ni koro mai Yasawa i Rara, dou bula vinaka, vani ni vinaka tale ga vei Meme Tamani, bula re, Monica Zinka, Wainibu, bula vinaka tale, kerea ga na sere me qai votai vei iratou na vuvale na Wainibu, na vuvale na Ravula, na Buadromo, na vuvale na Ravula, na Buadromo mai Valelevu, na Zinc family, ka vakabibi vei Ame na Wainibu mai Hamilton, mai New Zealand. Kelevi na Gasa, bula vinaka, mai vale ni Walesi, dou bula vinaka na ilala dou sema tu mai qori na gang ni Nabuni, Nabuni Wailevu mai Labasa, vakanuinui vinaka ena vuku ni veisemati ena yakavi nikua. Kemuni na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook page live ena yakavi nikua, Meregina Raiqeu, na Raiqeu family mai Saweni mai Lautoka, Isoa, Luisa, Elenoa, Susana, veivotai tiko yani ena dua na sere, Mili mai Sigatoka Tai, bula vinaka. Ei, turaga saka na God, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena sere ka tarava vei kemudou na gang ni Caubati, na Tabalogi Transfers and Tours, dau vata voli tu mai Caubati ena yakavi vinaka nikua, turaga naita, turaga na controller vei Rasila, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi nikua. Malo vasu vei Jay Cati Biu, kalougata na vuku ni veisemati ena yakavi edai. Qo na kena ikavou, mai vei ratou na Leba, Baiyawa, Yalo mai Nasau. Veilotaki Maqosa ni Etoni Alote Junior. Isa Daulomani. Ei, Maria, bula vinaka mai Siberia, mai Labasa. Rogoca ke sa rogoca na yacamu ni kacivaki ena yakavi vinaka nikua, saravi live tu ena Viti FM Facebook page, like-taka na page, share-taka na kena levu na kena vinaka. E so na page iko lewena mera sarava nomu friends ni sa kacivaki na yacamu ena yakavi nikua. Anore Sikoa, bula vinaka. D Fanny Rylan, vinaka vakalevu sara mai Navui, Q o Fiti kei Lela Gang, qo vakanuinui vinaka ena vuku ni veitoka. John Kumar mai Barara Valley Road in Sigatoka. Bula vinaka, bula vinaka tale ga vei Nita Batikula, vakatalai me ratou qai nanumi na vuvale na Batikula. Bure rua Tailevu ga qo, na yanuyanu bulabula. Sesarini, Sesareini, I mean, Seraseini Robaigau. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Na Duruvesi, na Saumatua, rau na veibuni ga qo, vei ratou na veibuni. Mai Lovoni, caka vakayakavi tiko ga qo, Seraseini Robaigau. Qo ga i Kinoya, vinaka vakalevu na sema tiko mai. E, Maciu Tabuakacivi, Rasekaseka, bula vinaka. Bula vinaka vei Josephine Pereira mai Australia, one song to Oakley's Pereira, Solomon, bula vinaka, Oyagaya, Oyagawa, Rabuli, stay here on Sundays, and vinaka vakalevu for tuning in. Dua nomu likes, dua nomu share, share taka na live ga nomu page me ra sarava nomu friends. E, Veta Ivosa, bula vinaka, be strong, drau bula tubuna sara qori me qai vata na loma ni koro ko Nalua, drau bula nakua. Tinaitaka, leqa tiko na volume ni sere, rogo levu tiko na vosa, lada tiko na music. A volume sara tu ga ya. E totoka na vaqa ni domo na sala ni kakaburaki na Viti FM, Leba Boyawa, Elo mai Nasau. E, na italanoa ni sere Isa Dolomani. Ni mai vata vei keda e 11 na miniti me 5 na kaloko. Yawa ni Suru na Belo kei Total Energies. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua, Josie, Rosemary Junior, bula vinaka tai. Vata ga na sere ka tarava vata lagi na vei Toga Vasuki Bua, ka loga tiko ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka, biuta tiko mai na nomu veinanumi, Kamele Nivoi mai Nadukeke Estate mai Dreketi mai Macuata, biuta tiko mai na nomu veinanumi, Lutu, Latu Finau, bula vinaka, biuta tiko mai na nomu veinanumi. Na yakavi vinaka nikua, Sulu Milia Kere, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Na yakavi edaidai. Na kena levu, na kena vinaka, biuta mai Iferemi Bale Drokadroka, drau bula vinaka tubuna. Vata ga na lewe ni koro taucoko sara mai Wailutua. Not Wainibuka, sa dina, vamina vuvale Bale Drokadroka. I Matabua, mai Vatuwaqa Industrial, veinanumi tiko yani. Ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati, na nomu tiko, nomu likes, nomu share. Share taka nomu page, nomu page ko lewena. Me ra sarava na kena kacivaki tu na yacamu ena ivatavata ni Viti FM Facebook page ena yakavi nikua. Mai Australia, Josephine Pereira, bula vinaka once again. And also bula vinaka tu Cheke Maikali, dau bula vinaka, vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi ena yakavi nikua. Joni Loma, bula vinaka, mai Lomaivuna naba ono, mai Naitasiri, na vakabula tu yani vei kemudou ena yakavi vinaka edaidai. Ka loga tiko ena vuku ni veisemati, na vanua cava duidui eda veitokani voli mai kina, e soqoni vata kece, keda vata kece mai na Viti FM, baleta na cava? E nanumi iko, e nanumi au, me daru veisemati ena yakavi nikua, na duidui ni vanua e daru tu kina, e kauti kedaru vata mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Bula vinaka vei Naiva Vafong, bula sema sara tu qo mai vanua, Vunavutu, mai Sigatoka, Mutucola vina, nanumi na matavuvale na Matavesi kei na Fong ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, nuitaki ni marautaki tu na veika eso e vakarautaki me baleti keda na vanua cava ga eda sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Namaka tale tiko na nomu veinanumi, dua na gauna lekaleka qo na iotioti ni kena iwasewase. Tiko na ka lavaki. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. E vinaka vakalevu sara vei kemuni na draiva dau vakau lori ke dua na vanua mo na laki vakalewena kina na nomu motoka o draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka sara ga kei na igonogonu ni benisini na iTotal Energies. Ena yakavi vinaka nikua e totoka na nodratou veiqaravi, qai matadredredre tu vei iratou na nodratou staff. Sa koya ga qi. Na vakabula tu yani vei iratou na ilala ratou sarasara tu mai qo, mai Bukuya, Magodro, mai Ba, vei Karanaia, Naisamu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Meme Tamani Tokula, vakanuinui vinaka tu yani, bula sia mai Tacirua Primary ena yakavi nikua. Ei, Tinai Taka, na vakabula tu yani vei iratou na ilala qo, Savai Rataka kei Jiko Buli, e Waiyavi mai Lautoka, vata tale ga e Cakova Moala mai Lau, vei Digi kei Bulou, vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Samuela Levu, bula vinaka mai Sydney mai Australia, vinaka vakalevu sara na sema tu mai, ratou kece sara na boys, Sireli Ratu, o Semi Samu ga qo, vata tiko yani ena yakavi edaidai, Lomaivuna naba 6, vakabula tale vei Joni Loma, Jope Rabiau, vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi ena yakavi nikua. Na Depo mai Bua, votai vei Lutu Finau, o Sulu Milia Kere Junior, o Lipe Kelly, mai na Bouwalu Depo mai Bua, ena yakavi vinaka nikua. Qo na nomuni votavota. Eratou sa vura na voqa ni Dalai Dokidoki. Saukani koro turaga. Loma ni minibus, na motoka vakaitaukei, na taxi ni bula. E, vakanuinui vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sarasara live tu mai ena yakavi vinaka nikua, na vanua cava duidui eda veitokani voli mai kina ena yakavi nikua. Nuitaki ni marautaki tu na noda veisemati ena vuku ni noda veitokani tu ka sota tu ena mona livaliva na Viti FM Facebook page. Sa na mai cava tale kina na live ena yakavi nikua. Dua nomu likes, dua nomu share, share taka nomu page, nomu page ka lewena, me ra sarava tale ga o ira na nomu friends na nodaru veitokani ena yakavi edai. Me cava tale na yakavi ni mataka.